Batuk dan pilek pada bayi merupakan hal yang sering terjadi. Jangan panik, pijatan lembut membantu melancarkan napas dan memperkuat imun si kecil. Ayah dan bunda, hari ini perawat Cibi akan menemani kita belajar memijat bayi dengan lembut dan penuh kasih sayang. Sebelum memulai, pastikan tangan bersih, ruangan hangat, dan siapkan minyak pijat khusus bayi. Kita mulai dari kaki, pijat perlahan dari paha menuju pergelangan. Buat lingkaran kecil di telapak kaki dan jari-jari untuk stimulasi syaraf. Lanjut dada, pijat lembut dari tengah keluar agar napas lega. Pijat perut searah jarum jam, ini membantu melancarkan pencernaan bayi. Sekarang lengan, gerakan halus dari bahu hingga ke telapak tangan. Balikan bayi, usap punggung dari bahu ke bokong agar si kecil rileks dan nyenyak. Peluk bayi dengan kasih sayang. Sentuhan lembut ayah bunda adalah keajaiban.